Dengkho pu ilitum ke, dengkho kami pu ke, laso abang ke, Chomang alam ke dengkho pu. Lasi ilitum Karbi atum alam abang ke lake, haklirso kami pusi nangpu. Lapen laso aphan ke singnam. Singnam. Itum Karbi atum ke singnam. Seta ahokpet ke lake singnam pu pu ni. Pangri pangdon, arnam kesir kehang ahut ke lake rup patle kami pusi puji. Lapen laso aphan abang ke, si laso kebu-i apri, lake pri pu kepu longle lake. Pri pu le kepu kali, laso aphan ke rimet pu. Rimet pu ji? Rimet pu. Ni, lasi laso kebu kangcheng, kosonsi kangcheng ke saibi, saijangri. La harpi ke-en-i athengpi arong men chini ma nangli? Harpi, la harpi atheng ke Kardom de ho kehai. Kardom. Aningkanvang sitame pu kehai pen chetong bomlo yo. Asap pempar lo. Oi, to, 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 choro lo. Arloso, pinso, kachingthang a traditional dress ane longpo da. Ko-an lo ini ke lahai, lahai achoi abang pulo ke yo, singnam. Latum abang ke 2500, latum abang ke 20. Aphrangsi Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje penang asengkan ingdeng 32, nanglitum kadokave aphan sitame kardom nangpajir-iklo. Non neli kedo abang ke dak Serdihun Aklam alongsi dolo. Hambi kepathu chengdap po tang. Lo lok pini ke dak kepathu. Kepathu ponji ke. Non kepathu ponji ke dolang ke hambi kepathu, hambi kepathu jutdet pulo tangte bathili ke-ap. Bathili ke-ap. Bathili ke-ap jutdet lapen kengdongdang kedam ta dolang. Kengdongdang kedam ta do. Kengdongdang kedam dolang lapen. Ke la. Hamri kachibung. Oh, lahai ta dopo di. Lason phli kepathu dolang. Arloso na chibung na. Pini ke nanglitum ke theklong ponji, prekjak prekjak thekpon longpo, lasi nanglang thubom ta de ho kadokave sitame. Ekdom fresh, fresh. Kopilo la, nangli lake char bom ke? Labang ke chutney ketok along lo. Chutney ketok along lo di? Oh, konat pen nangli ke kevang ke? Oh, Birik Longta pen. Birik Longta. Selamtang chulo boyo. Lake. Selamtang mane ako penai chuchet nang. Oh, penai nanglang di? Oh, oh, oh. Konat lo lahai ke chutney ketok along ke? Lahai 250 aja dah. 250 di? Seta pini ke kejut si arni lo apot, anam kejum pen longlok tahai le jo. Oh. Ta vang serak rang mati ke longlelo. Lalo. Lalo bo. Nanglitum akulat along pi pi si long ingthan pon hate. Itum akulat along longponji ke. Pisoi re dhormo ke Anchubak longponji, Siro longponji. Pare Lumplak Sumar longponji. Pine hak hoton beleng ingkrung lason ta do ma? Oh, do. Hak hoton beleng ta do. Konat ne halahai hak pine hoton pine anam lang ke? Hoton hai ke 300 ta do, 400 ta do. Hak abang 1500 ta do, 1600 ta do. Seta kevang daba ling lo yo, non abang ke anam ejum nanglitum longpo, lasi pu. Alanglitum akulat along nanglitum sitame nanghumri-ik tha jo. Lo bo hak ta? Oh. Oh, oh. Ticket dili, han sam, team and team jo phan he. Oh, oh, oh. Boyar kolat nangdidun lagi. Oh, oh, oh. Koson lo, kedamtang arni kecheng alom angbong alom he, nang ma nang ne? Kasap sap na. Nang di? Oh, oh, oh. Ke-ong di pe kita. Ana ke-ong bene nang la oteng lo ke yo. Oh, nang la. La dung mat lo bo. Beleng. Kibu iklok lo bo nangli ke. Kibu mane ketang chuang deng lo yo. Oh, la, pulo yo so da pen. Kirip ipa ketang ikat lo. Oh, oh, la oh. Non chengpon bom lo yo. Chengthu bom lo di. Oh. Konat ne lahai abeleng abang ke anam abang ke than-ikji ma? La bang jongsi ponvekji pote 300. Ini first kipu abang ke, aphrangsi kipu abang ke 350. 350. Oke, asapso, ili ta cheruidun nangkok mati di. Kalang, kalang, kalang. Ini ador ke 300 lo. 300 di. Lasi nanglitum sitame vang-ik serak rak non jo. Ki-ik lo hormu sitame nanglitum vang-ik non, dak nang visit-ik non la main road pen la tovar ama lo kethum kere ra. Kulat along nanglitum nanghumri-ik lo pulote long-ikpo. Tum ahin pen nangkarju lapen nangtum ahin pen laso kopisi, simsiri. Ilitum Karbi atum ke simsiri pusi pu. Kesoi keret, kesoi keret aphan ke simsiri pu. Lasi la simsiri akulat neli laso akulat kebi ke neli Kungripi Rangsina KCS. Lapen neli rong ke Arlong Sarlang. Lapen neli kedo adim Arlong Sarlang lo. Lapen neli men Sondro Rongphar. Lapen aru neli kedo PO ke Amtereng, pen PS Boithalangso, lapen son thakthak si neli kedamtang asengkan, sitame Diphu Sertalin asengkan sitame neli pu ini atum pen ta bidun rapelo. Akulat ta, hadak ta, simsiri akulat lo neli bidun. Lapen ning kachethenei, ilitum Team Karbi Anglong, kethe keding pen chenglok. Lapen KCS mate KYF along kongchunbang pen chenglok. Lapen meiphu Sondro Sing Kro sitame neliphan akanghon nangkajinso do. Lapen Sondro Sing Kro alangli choneng Sertalin asengkan along neli paklangdun pen neliphan isi certificate ta nangpi. Lasi nangli ke non iphrang seta nangli lason simsiri akulat along ke asitin Karbi jutang jupat mate Karbi rong aji along riso rim nimso rong aji along pulotangte laso simsiri akulat abang ke tinini pin pen ove kimi atum aphan, ipu pipon tha pusi neliphan laso abirta ke nangpachini. Lapen laso abang ke dengkho pu ilitum ke dengkho kami pu ke laso abang ke Chomang alam ke dengkho pu. Lasi ilitum, Karbi atum alam abang ke lake, haklir so kami pusi nangpu. Lapen laso aphan ke singnam. Singnam. Itum Karbi atum ke singnam. Seta ahokpet ke lake singnam pupu ni. Pangri pangdon, arnam kesir kehang ahut ke lake rup pat le kami pusi puji. Lapen laso aphan abang ke, si laso kibu iya pri, lake pri pu ke pu longle lake. Pri pu le ke pu le laso aphan ke rimet pu. Rimet pu ji? Rimet pu. Ni, lasi laso ka kebu kangcheng, kasonsi kangcheng ke saibi sayangri. Lasi saibi sayangri si laso ne ko, sonte non ke ru si sonse ta ho, ajat jat ta ho, lason he. Seta ahokpet ke saibi sayangri si, lahei singnam hak abikhoi an abang ke, kasonse tekang lo. Lasi nangtum angkur vangthu, nangtum ove kimi ta nangpethek lason na lapen, nangtum lason simsiri akulat non ove kimi atum ta anuttin ke sakori longpetpe, lapen anuttin ta, officer manpetpe lasi kaporhi atum ke bipan bion otno pupe mati di. Lasi nangtum ta ove kimi atum ta charli ponra ansose ilitum Karbi jutang jubat pechan lonang, Karbi jutang dobat achethe pading nang, kardom. Tangte nanglitum laso la non zonal jutkoklo pulo tangte longthulang ma? Nanglitum aphan nang contact ik pen. Oh, laso zonal jutkok ta neli laso abangke neli kam lo si neli chipulo. Ma athema lake neli hem le dokok sitame neli Chinthong Light along tapi, lapen president along tapi, jo lapen ya lahai thekar along ta neli lason YouTube atum aphan nirpo do mati di. Halatum along neli YouTube along ta neli pidunbomlo. Nangli men nang koson neli than ik tha. Neli men Sondro Rongphar. Arong bang. Adim Arong Sarlang. Kung, an Kungripi Rangsina KCS. Oh, to, to, chorolo de ha. Kle medami. Nangli ta dak lo bo, kulat lo bo. Kelang. Pipi ason lo, kelong ke than thaton to. Jarong longpo, ka longpo, jacket longpo, pekok longpo. Non abang la ini akulat longpo, arlo langam sang de ho. Pima do. Ton to. So, pinso, kachingthang a traditional dress ane longpo da. Ko-an lo ini ke lahai, lahai achoi bang long de yong sinam. Latum abang ke 2500, latum abang ke 2500 anke. Latum abang 3000. 3000. La pekok atum abang 1500. Anke la scarf atum abang ta 1500. 1500 di? Tangte pini ke kejut arni lo ni. Te anam ejum pen koson lo pipon mepon pe ma discount. Asap so kom pachat pachat po he. Kom vekji pulote. Anam tok klingkle yo. Oh, lasi nanglitum same lapu ini atum akulat along ta nanghumri non jo. Pini ke kejut si lo. Lasi nanglitum anam kejum pen longpo. Laso video lang pen jongsi nanglitum vanglo pulote anam kejum pen longpo. 200 300 longlok tahai jo anam kejum pen. Deni ho. To, than ik thate nanglitum akulat along jongsi komane abangphu abangphi nanghumrilo pulo tangte kopipi ason amung si longponji. Nelitum akulat along kelongponji ke. Long palongponji, numplak longponji, krung longponji, jathang longponji, bileng longponji, nelitum akulat along ke. Ton ta do, ton ta longponji. Kor pen si lang di? Oh. Tumbang ladak. Bang. Serdihun aklam along bang festival chepati pulo, Karbi Riso Nimso Rong Aje along. Nelitum ta andir apa kechidun lo he. Kalang, kalang, kalang. Na kejo dono janar kom lo. Karbi akhai atum ke lapu helo ke arong aje ke. Kalang, kalang, kalang. Nangkok lo. Lasi nanglitum kadokave sitame nanghumri ik tha, pini ke kejut arni lo. Ladak nanglitum kelongponji lake beleng longponji, ingkrung, hoton, longtok, lumplak pen chenglok. Kopine kaprek kaprek ason amung sitame longpon lang di. Oh. Oh, han ta keri ilitum ke kangmoi han tum nangkok iti. Oh, men nathepi bang lalo jo. Lasi nanglitum sitame vang ik serak rang hon. Mo nanglitum kali pulote longdedet tahai lo jo. Lasi vang serak rang non, ahormu sitame non mat ke available lang, dopik lang. Vang non nanglitum anam jumhek pen long ikji jo. Alanglitum akulat along. Lake tovar adung malo nanglitum vanglote chinipo. Kethum kera kulat along. Dia ke hai? Oh, kalang lo. Oh, oh, to, to. Ini la ingkrung jathang pine bang anam ko-an than ikji ma nangli? La jathang bang ke nelitum ke jorvek alam adam bang ke lake 200. 200 di? Sita mo vangthulo pulote dak jumdun thulang jo. Oh, jum. Mane lake anam tok lelelo na la-an nangji pu bang di. Oh. Oh. Kecheng ke 200 pu unpo. 250 anpar damde sita. Lam ke long unpo. Oh, oh. Pine dak 30, 50 anam kejum pen nanglitum long keji lasi jo. Pu alanglitum hapu nelitum sitame bubom lo nanglitum sitame theklonglo jo. Lasi nanglitum nang visit iknon anam jumhek jumhek pen longpo jo. Pu ako soi chubam labang kopi bang ne. Long aleng pum lo. Long aleng pum lo la pine chutney pine lahai ketok aphan lo di. Oh. Harsun hanso. Jo, dopiklo. Bok yo bahut ke jok nangkok ke. Nempu ta tok nangkok. Hai, hello, han takeri te jo. Oh, oh, oh. Takeri ko-an ne lahai ke anam e? Labang 420. 420 di? Oh. Oh. Bang nang hang te kom dun he. Athema lake ingtang klong lo jo. Oh. Tongsekot lake hingnoji pu ahormu ta kali. Kali lake. Aningkan aningkan lo nadunpo. Oh. Oh, nangli men abang koson ne chethan ik thate. Ram Senar. Ram Senar di, konat pen tong nangli kevang ne? Rongkor pen lo. Rongkor pensi kevang lo di. Oh. Oh, oh, aningkanvang ta nangli dak nangbidun ver mo? Aningkanvang aso di. Oh, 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 oh. Pining de kam lo aningkanvang ladak festival Serdihun apam pu, kulat do ke aningkanvang sa nelitum do lo. Oh, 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 oh. Pining de kam lo. Lahai ke soi keret, sibu keleng. Akarbar si klem bomlo. Oi, to, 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 to. Ante ke hai, la zonal jutkok aphi pusitame nanglitum aphan nanghumri pen la. Pine ne longtok nangho lumplak hoton beleng hak longponji ma? Longpon thulang. Longpon thulang di. La zonal jutkok sita he di? Long la. Oh, oh, oh. Tangte nangli contact number bang pi-unji ma? Mo mane bang pu jongsi aning hang bang pulote nangpahumri nang pu alam lo he. Oh, 963. Puk den lo. 963525130. Laso contact along nangliphan nang contact lote longpo ke di. Longpo. Oi, to, to. Je nanglitum majok sitame nangli ning hang pulote pu akehai aphan nanglitum contact iknon. Contact iknon. Kopima kenangji yo. Non sitame alanglitum ke pachun loklo yo, kapanai loklo non. Yo. Panai loklo yo. Pader dipin nang vangon, alanglitum akulat along sitame yo. Nanghumri-ik tha. Nangli la kibu bom ai kopilo ni, than-ikji ma? Ingkrung si kirip lo di. Pine kibu ta thek-ik ma nangli? Arnisi along pen nangli pa ko-an bak nangli bu un lason ingkrung bang. Pakke pe bu un di. Ko-an an anam bang nangli than pachini-ikji ma, non la ilitum aphan nangkelang bom arat atum aphan. Oh, hala ke nam nangkok mati di. Oh. Athema jintak pen itu kedet ko. Lake lumplak kepanai aphan loklo bo. Oh, kalang lo. Oh. Lumplak abang ko-an an isi pen anam bang than-ikji ma nangli? La lumplak ke 420 lo. 420 di? Isi polok. Ajora pulote 550. 550, 550 along pen nanglitum chingki chingvai lo pulote anam kijum pen longlok tahai jo. Oh. Lasi nanglitum kethom phli pondetlo pulote nanglitum si ale ma ale lo lake. Oh. Lapulo. Ta, ta. Choro lo de ho. Kopilo kebu ke nangli than-ikji ma? Chuhu di. Chuhu ke ko-an lo anam than-ikji ma? Oh. Nanglitum akulat along nanghumrilo pulote pi pi si longji nangli than-ikji ma? Oh. Oh. Lasi nanglitum sitame nanghumri-ik tha jo pu alanglitum akulat along sitame pine kejut arni lo alam abang ke. Lasi anam jumhek jumhek pen longpo di. Konat pen tong abang ne nanglitum e? Rongkor pen di. Oh, aningkanvang ta nangbidon ver ma dak ho? Oh. La chuhu abang ko-an ha anam he? Oh. 420 pu along sitame nanglitum anam ejum pen longlok tahai jo. Nanglitum jongsi vanglo pulo tangte. Ta, de choro lo ho. Neli arlo an mang inglong mani. Ta, ta, de ho. Ano bang pulote puthot neli dak ilitum akulat along si vangthulo jo kethum keret hoton beleng pen kedang lok nanglitum kaprek kaprek ason amung ta long boni dak. Longji. Oh, nangli kevang konat pen tong kevang nangli than pachini-ikji ma? West pen ho. Kodak arong pen ne? Rongkor pen di? Rongkor pen ta rong pen. Oh. Ko-an an lahai la hoton pen ne abang ke nangli than-ikji ma anam abang ke? Hoton he. Ansi kecheng alom pen ke jora 800, 800 ta pini la la julo ko. 350 alom. Si pidun-ik nangkokpo jo. Oh. Athema nang-un-elo ke jo. Pidun-elo ke jo. Oh. Potong elo. Kalang, kalang, kalang. Lasi nanglitum pu ilitum akulat along nanghumri-iknon jo, anam jumhek jumhek pen long komarli. Arat aphan sitame thanlo lake, kapachobei alam lo dini di. Ahok lo. Oh, lasi nanglitum sitame vang-iknon, nanghumri-iknon pini ke kejut arni lo alam abang ke. Lasi nanglitum anam jumhek pen longpo. Dak longponji nanglitum. Kethum keret lahai ilitum kenangsot sot ahormu ason amung an ke longponji nanglitum. Longponpo. Krung beleng hoton tok long tok hai hai long plak hai hai. Lahai ke nangli methang methang tong kibu ponlo mani? Kalang lo. Oh. Methang mena mena lo. To, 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 choro lo dini de ho. Oh, to. Kardom de ho kehai. Oh, kardom. Aningkanvang sitame pu kehai pen chetong bomlo yo. Subscriber lo. Oi, to, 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 choro lo. Pi pi atong nangli long, longpon-ikji ne than-ikji ma? Oh, neli long ke la Voterang, Jambili athom, lapen la Volongkom, ala Thong Nokbe. Lahai. La Thong Nokbe abang ko-an an anam ho? Neli 2000 an. Oh. 2000 an di? Oh. Sita pini ke kejut arni lo apor anam kejum pen sita longlok tahai lo. Pulo. Majum nangkokpo. Ate ke bang khei leke nam oji kalidet ke. Ili Karbi hiyan si chenamji lapen Karbi hiyan aphan abang si ador ta pekom nangkokpo. 2000 pule tokringji kam kalilo. 300 pule 300 tokring nang arni lilo pini abang ke. Kalang, kalang, kalang. Nangli jongsi la zonal jutkok aphi sitame lahai ahormu nangji pulote long-ikji ma nangli than-ikji ma? Longji. Neli dak Neli men Jiten Rongphar. Dak DUP along nanghumrilo pulote long-ikji. Nangli channel along aphan nanghumrilo pulote neliphan nangkahormu longpo. Pine a-contact, pu alangli a-contact number abang neli la description along pe-ikdetpo. Hai. Nanglitum contact ik dano. Seta hini ahut abang call ikri non. Bang ta kaprek kaprek asai do jo. Nangli son alam than pachini-ikji ma. Hai. Je non la ove kimi atum aphan kopine message pi-ingtung ma. Je anuttin male sakuri pule kelongpet kali. Kali, kali. Kali lalo mati di. Lasi la kethum keret pen same ko-an ale longji nangli ahin pen than pachini-ikji ma. Oh, kardom. Alam abang ke ahoklo, la kesoi keret pen ta penang an kachingthur avarsai do kedo. Isi alam training kepeding nangji. Labang ning kepedingde pulote la thum der der, thum pot pu abang ke ya ta chunchedetji apot masok training kepeding nangpo. Kopima kethek ahormu abang ke soira chepeklang do non, next time abang ke apu chebarhi chechetpo. Anke nanglitum avarsai abang ke apisi kelongji, menmen kelongle. Kalang, kalang, kalang. Labang ke laso ahormu si soi pulote lake ni ko-an nangji, mate ko-an apor nangji. Neli abang ke seta abarim lo pukoklo, neli abang ke lalok si neli sailo mati di. Kalang, kalang. Labang ke neli arnisi angta patok un. Arnisi angbong hadi? Oi. Seta anu kaprek atum abang ke akimi lang pulote arnisi angbong un-edetpo. Jongsi komane abangphu abangpi jongsi kacharliji lason kethum keret kesoi aning hang pote nangli along charli ason avarsai ta do ma? Doji, vang tame. Komane jongsi aniyom lason, isi alam la kapekek nang kapekang nangji lason pi ahormu pen koso tari anukhi pensi tiar nangji ma pusitame aniyom abang neli thanji than un. Lasi nanglitum la description along kedo contact number nangli lo, nanglitum contact non pu akehai along aphan longpo jo. Hai. Zonal jotkok ta long-ikji. Pen kardom khai nangli channel along sitame neli isi kesung alam nangthan nangkokpo. To, to. Neli ke, neli keng dam thekthe. Neli keng dam thekthe, neli keng dam thekthe de ajoksi laso asai si chiklem. Lalok si keklemlo, kaprek asai keklemklelo ke di. Kalanglo. Mane do, rong ajo kulat masap so do. Haladak si laso laki so keret ta hadak si chiklem un bomlo. Amatsi non nangli channel along pusitame laso alamthe abang ke kechengsi kachi rat aphan kachethan chenglo. To, to. Cho. Lasi nanglitum kadokave sitame alangli along nanghumri-ik tha jo. Dak sitame nanglitum mesen mesen ahormu longpon-ikji. Oi. Kalanglo di? Kalanglo. Oi. Oi, ti ho. Kalang. Oh, dak ke harpi ta do jo di. Oh, labang koson yong te ha men ho? Oh. Lahai ke so-arlo atum kenangsot sot nai ahormu lo jo. Oh, ni nanglitum akulat along vanglote kopipi ason amung si longpon-ikji than-ikji ma nangli? Nelitum along di bang he. Oh. Karbi hem choboche abostu analo, hem ekai along choboche abostu. Rangtik along biku aphan artung song pura an chobo dolo, nam dolo, hak dolo, beleng dolo. La-an chotlo nelitum ladak vanglote. Jok atum le vang sita. Ik marli atum le vang, neng marli atum le vang, te marli atum le vang, ni marli atum le vang sita. Dak pen hem achoboche abostu ke beleng longponpo, hak longponpo, singnam longponpo. Pen rangtik sang achobo aphan an chobo longponpo. Athema lake sang rangtik along kenangsot lo lake. Sang rangtik so ahormu along abang ke. Sang kachobo-i nangji apilo laso. Sang kachobo-i pulote la rangtik akup, kup long kup nangkok pulote ji. Lukhia ning kangsam apu. Oi, to, to, ni nangli laso alam than-ikpo choro lo de. Ke, lake Karbi, ili Karbi choi punoi, pe punoi pini vankok pirthe kasonsi i aphan lo lake. Kalang, kalang. Athema lasi Karbi ape ari choi pi piklang chot ke henodak-ji. Lasi la harpi thining ta kejordunlo. Lasi jok atum le vang sita, neng marli, pai marli atum le vang sita, dak laso dukan pen Karbi abostu kasonsi i aphan, Karbi adoson kasonsi i aphan pini vankok pirthe choi pini lahai kethak i aphan. Harpi thining longponpo. La harpi ke-en-i athengpi arong men chini-ik ma nangli? Harpi, la harpi atheng ke ako pen bang. Harpi atheng lo lake Dokichu lo. Dokichu di. Ta ta chini, choro lo ni. Keton ba beleng lahai atum, hak lahai atum Karbi atum kenangsot abostu lo itum Karbi jutang jubat. Kapas kepichan-i ta lahai bostu pensi itum Karbi jutang jubat ta. Kesulo Karbi niyom niti anke kipiwe nangkedo nangji. Kalang, kalang. Non son festival ahut kachepate idun nangkok ke lahai helo. Karbi, Karbi, Tindang Sumpot. Ton kesoi kere. Ate kenangsot lo. Ate itum ta lapen si chepereng dun. Thek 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 sita methang tang ibat pu tangte. Icha nai aphan si itum ta kado ta klem nangkok. Lalo bor-ipo nangkoklo. Bor-ipo nangkok. Lasi la singnam pen abang anam ko-an nangle bang than pachiniji ma? Anam ke nang itak bang 200 ra ingkoi koi si neli jodun bom. Sitame pini ke kejutsi arni alo po, kejutsi arni pinak alo apot anam jumhek pen sitame nanglitum longpon-ikpo. Kalang lo. Lasi nanglitum nanghumri keserak ra-an pu akehai atum akulat along jo. La long ta nanglitum long-ikji bo dak ke? Long ta. Anke hala harpi pen abang ke anam ko-an nangli than pachini-ikji ma? Harpi ke la, harpi thini pen kete 500 si pipon det lo. La harpi isi pen he? Harpi isi ke 300. Harpi isi ta la pi aset ponlo pute. Pen 500. Jongsi aset ponlo pute. 500. 500. Sita nanglitum 500, mat 500 toklet le. Nanglitum vang-iklo pulo tangte anam ijum pen ta longlok tahai jo. Lasi vang serak ra angon hormu ke-iklo. Anuttin sitame jo vang-ik serak ra angon. Kenam itum anta, lake kenam kachinghon serak lo nam jati keme. Ate kalang. Karbi jo tangvir jati. Kalang, kalang. Lahai ke methang ahormu methang Karbi hijan. Si lahai ke kaselam ponlo, kethum keret pon kibu kaduk kave lo don atum jo. Kachinghon dun ne, ako nam ne, nam ke soi ke jat ta klemkle damde. Lapen ke nangtum ta nam vangve pute mo, anu se Karbi tang ke vir bompo. Oi, la kalang. Klem vangvedetpo. Jutkokpo. Jutkokpo. Lasi methang ajo tang jo bachi pichan tangsi. La rat atum ta ik marli ni marli atum anta kenam iphan, atum ta bor-ipo. Chok, chok, choro. Konat pen nanglitum kevang ke? Langmet pen. Langmet pen di. To, to. Choro, aningkan mang nanglitum ta nangbi dunde ma ho? Bi ya. Oh. To, to, to. Pini lasi, itum ma isi a-problem, complain din ke. Itum la Karbi jutang jubat, hala festival ta Karbi jutang jubat si itum kebi lo mati. Anke la ta Karbi jutang jubat lo. Kalang, kalang, kalang. Ibu keleng kesoi keret. Kephir kesak ya ta. Isi the asonte pu la. Halaso kang si pala, pakang rapet si dolong ni polo. Oh, to, to. Non lahai ke lake. Ha bang ya sung rapet thirong mande la. Ha tum bang ka kung re si duthulong, tum bang so tok dorong lake, ke silon le ke siat. Kalang, kalang, to, to, to. Choro lo de.